Ech sinn de Charel an dat do ass mäin 1966 er Mustang GT. U sech ass et esou, dass mäi Monni mech virun enger Rëtsch Joren eng Kéier mat op eng Klassikbourse hat an deemools hunn ech geduet, Wow, do ass eppes, dat wëlls de méi am Detail gesinn. Deemools stunge verschidden amerikanesch Autoen do an ech hunn dat einfach immens fonnt, déi Mass un Auto, déi do stoung mat deem, mat deem Motor an deem Sound. Ech mengen, dat ass eppes, wat all Mënsch iergendwéi begeeschtert. Ab deem Zäitpunkt war ech e bësse vun deem Virus infizéiert. Spéiderhin sinn ech dunn op d'Uni gaangen, op Oochen, an et huet mir iergendwéi eppes gefeelt, nieft der Uni einfach handwierklech eppes ze maachen. Der Uni war schéin a gutt, mee dat war alles Theorie. An ech hunn deen Auto bei engem Händler gesi stoen an ech hu geduet, Firwat net? Probéier et! Gutt, firwat e Mustang? Mustang, éischtens amerikanesch an zweetens en Auto, dee präislech einfach ganz an der Rei war. Ech hunn den Auto kaf, en ass gelaf, en war präislech an der Rei an um éischten Tour ass de Motor futti gefuer. Jo, wat mécht ee wann ee keng Anung vu Mechanik huet? Freet een seng Kollegen. Do war dann ënner anerem och e Kolleg hei vum ACL, dee mer deemools wierklech vill gehollef huet, fir dee Motor erëm an d'Rei ze bréngen. An ech hu gemierkt, dat mécht mer richteg Spaass, un där Mechanik ze schaffen. An dat ass esou weidergaangen, dass mer dunn op Frankfurt gefuer sinn, wou ech du leider mat deem Auto en Accident hat. Du hunn ech mer gesot, Sou, lo maan ech déi Saach eng Kéier an ech maan se anstänneg. An zwee Joer an iwwer 1.000 Stonnen Aarbecht a mat ganz, ganz vill Hëllef vu Kollegen hu mer deen Auto du restauréiert, esou wéi en elo hannert mir hei steet. Den Auto ass u sech original an awer och net, en ass zäitgenëssesch. Wéi ech den Auto kritt hunn, war e rout, wat net déi original Faarf war. En war bannendra ganz schwaarz, wat och net original war. An insgesamt war en einfach e bëssen eentéineg. Bei der Restauratioun hunn ech mer geduecht, sou, elo méchs de wierklech en Auto draus, deen der wierklech gefält, deen esou ass, wéi en deemools vum Band gelaf ass, mat zäitgenëssesche Modifikatiounen. Dat heescht am Endeffekt, en ass vun Automatik op eng original Véiergang-Handschaltung ëmgebaut, d'Fuerwierk ass vum 66er Modelljoer op d'67er Modelljoer ëmgebaut, dat heescht, en huet aner Amortiseuren, d'Fuerwierk léisst sech astellen an läit e klengen Tick méi déif. Wat de Motor ugeet, och e bësse modifizéiert, net ze staark, also verbrauchsméisseg ass et net, wéi ëmmer gesot gëtt, dass d'Amerikaner vill brauchen. Virun dësem Filmchen hu mer dann de Motor de Moien op de Préifstand hei beim ACL geholl. Dobäi si ganz interessant Leeschtungswäerter erauskomm. De Motor, wéi scho gesot, hunn ech mengem Kolleg viru ville Joren eng Kéier op nei opgebaut an de Motor u sech huet iwwer 250 Päerd un der Kuerbelwell bruecht a 416 Newtonmeter als Dréimoment. Wat e bësse besonnesch ass elo, dat ass, dass den dat ganzt Dréimoment an d'Spëtzeleeschtung relativ spéit am Dréizuelberäich eréischt kënnt, wat u sech fir en amerikanesche V8 net esou grad gang und gäbe ass. An de ganzen Innenraum hunn ech ëmgebaut, esou wéi e mir u sech gefält a wéi et an de siechzeger Joren och wäit verbreet war, eng Faarwevielfalt am Innenraum. Wat un deem ganzen Innenraum u sech interessant ass, ass dass et eng Optioun deemools war, De Pony Interior, wéi dat genannt ginn ass, dat heescht Holzapplikatiounen, Luuchten an den Dieren, en hëlze Steierrad an eng ganz aner Bezich vun de Sëtzer. Do derbäi kënnt dann nach d'Optioun vum Rally Pack, dat heescht en Dréizuelmiesser an eng Auer, wat ganz praktesch ass, muss ech wierklech soen. An dann, wann d'Technik ugeet, hannen am Pont eng original Differentialspär agebaut, soudass dat Ganzt e ganz stëmmeg Paket ofgëtt. Engem deen sech esou en Auto wëll kafen, giff ech wierklech roden, mir hunn hei zu Lëtzebuerg de Vintage Mustang Club, déi mir och deemols relativ vill gehollef hunn, wéi ech den Auto zwar scho bis hat, mee. Wann ee sech esou en Auto kafe wëll, kënnt ee awer och scho weisen an engem soen, Passt op dëst an op dat op. D'Ersatzdeelversuergung ass fir d'Mustange vun deene fréie Baujoren, dat heescht vu 65 bis 73, extrem gutt. De Gros kritt een an Amerika an och well hei an Europa hu sech vill Entreprisen doropper spezialiséiert. Wat den Ënnerhalt vum Auto ugeet, et ass en Oldtimer, 25 Euro Steieren. D'Assurance ass och net wierklech deier. De Sprit, gëtt ëmmer gesot, dat wär vill, mee am Endeffekt hänkt och dat dovun of, wéi een dermat fiert. D'Schwaachstelle vun deem Auto sinn am Allgemengen d'Buedemblecher, wou sech gär Fiichtegkeet sammelt, dat Fiicht vun den Dieren, wou och gär mol e bëssen Waasser stoe bleift a sech domadder Rascht bilt. Déi Autoen, déi komme gréisstendeels aus Amerika. Wa se aus Kalifornie kommen, heescht et ëmmer, se wäre raschtfräi. Wat awer net stëmmt, wann se do beim Mier stoungen, fënnt een och heiansdo mol nach Rascht. D'Endspëtzen sinn zum Beispill ganz kriddeleg. D'Technik ass u sech net esou ufälleg, Motor, Boîte, wann Entretien gemaach ginn ass, brauch een absolut näischt ze fäerten. Den Auto ass u sech eng Passioun, déi engem wierklech op der enger Säit vill gëtt, obwuel een och emol heiansdo eppes dran investéiert, kloer. Mee am Endeffekt ass et en immens schéi Mëttel fir einfach eranzeklammen, ganz gemittlech laanscht d'Musel ze fueren, ze cruisen, wéi d'Amerikaner et soen. Ech mengen, wat wëll ee méi? Dofir, ech ka jidderengem nëmme roden, en Oldtimer ze kafen, ze fueren, well et ass eng Passioun, déi een net méi lassléisst.